ကျောင်းတန်းရှာနေကနေသူဆိုပါတယ်ကျောင်းတန်းရှာနေရဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာနိုင်ငံအထက်မှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့တည်ထူးတည်ဦးတွေကိုတင်ဆက်ပေးနေတာကြောင့်ဆောင်းပြောအောင်ပေးနောက်ထပ်ကြဖို့အတွက်တောက်ဆိုပြရစီခင်ဗျာပီဒီအက်ပြီးလူငယ်တွေအဓိကလူငယ်တွေပါနော်ဒီပီဒီအက်လူငယ်တွေကလည်းတကယ်တမ်းကျတော့ခုနကတော့နိုင်ငံရေးစားမားတွေပေါ့နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားတဲ့လူတွေ ရဲ့ဒီအတုံးချခံနေပါတကယ်တမ်းကျတော့ဒီကလေးတွေကနိုင်ငံရေးလဲကောင်းကောင်းမို့နားလေတာမဟုတ်ဘူးမဟုတ်တော့သူတို့မှာအဲ့ဒီအတုံးချခံဖြစ်တာပေါ့ဗျအတုံးချခံဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ခဏိမှသူတို့တိလာပြီးနှာတော်ကအင်ရီယာလွတ်တော်အမတ်တွေဟိုတနေ့ကကျွန်တော်ဖွင့်ပြခဲ့တဲ့ကိစ္စလေဟုတ်လားဒီဟိုမဲဆောက်တို့ဘာတို့မှာနှံ့နေတာတို့ဘာတို့တာနဲ့မရနဲ့ကားနဲ့ဘာနဲ့ဒါမျိုးတွေလေသူတို့ဟိုစ
တချို့ activist တွေပေါ့အဲ့လိုပဲပြောရမှာပေါ့ဒီတော်လိုင်းရေးမှဟဲ့လားဒီအားတကာတဲ့ဥစ္စာဖြစ်ပြီးတော့သူတို့ကကျွန်တော်စဉ်းစားရလေသူတို့ကဘာကြောင့်ဒီလိုတွေအသေးအသန့်နတ်စကားကိုဆင်းနေတာတတ်မှတ်တော့ဆင်းနေတာဒီလိုမျိုးတွေပေါ့ဘာကြောင့်အဲ့လိုလုပ်နေတာလဲဆိုတော့မဟုတ်ဘူးပြသူတို့ကအဲ့ဒါတွေပိုက်စိတ်တိုက်လုပ်မှအဲသူတို့ဟာနိုင်ငံရေးရအဲဒီနတ်စကားအစိုးရရဲ့ဟိုဇာပေါ့ဒီမှာဖြစ်လာတယ်အန်ဒီရရှိလာတယ်သူတို့ဥနာတော်ကအဲဖန်ဝရန်နေထုတ်မယ်ဒီလိုမျိုးလေးဆိုရင်သူတို့ကတခြားတတိယနိုင်ငံတနိုင်ငံမှာအဆိုင်လင်ခံဖို့ပေါ့ဗျာเนาะတကယ်တမ်းကျတော့အဲအဲ့လိုမျိုးတွေရအောင်သူတို့ကဒီမှာသူတို့ကပေါက်ကြရတယ်ပြောနေရတာဗျာတကယ်တမ်းကျတော့အခုဆိုကြည့်လေသူတို့တော်တော်များများကအဲ့ဒီတတိယနိုင်ငံတွေရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ငြိမ်သွားတာသူတို့အဲ့ဒါလေเนาะသူတို့တခြားနည်းနဲ့တော့သွားတာခက်တယ်လေနော်တခြားနည်းနဲ့သွားတာခက်တယ်အမှန်တမ်းပြောရတော့အဲဟိုပတ်စံစီမားရတယ်နော်ပတ်စံစီမားလေအဲ့လိုမျိုးကြတော့တည်တယ်မဟုတ်လားတတိယနိုင်ငံတနိုင်ငံမှာသူတို့ရောက်သွားပြီးတော့အဲ့ဒီကောက်နေဟိုတိတ်ပြီးတော့မှဂျုဟိုဆဲတာတွေလည်းနည်းနည်းရက်သွားတယ်အဲ့ဒါမျိုးသူတို့ရဲ့သူတို့သွားခြင်းနဲ့နေရသူတို့ရောက်သွားပြီလေရောက်သွားပြီဆိုတဲ့ခါကျတော့သူတို့အဲ့ဒီမှာလည်းသူတို့ကအဲစာဝတ်နေအတွက်လုံးဝရအောင်ပါเนาะခုနကတော့ဒုက္ခတဲ့အနေနဲ့သွားရဲဆိုရင်လည်းအထောက်ပံ့ကဘယ်လောက်ရမှန်းမသိဟုတ်လားဘယ်လိုပဲပြောအလုံးလုံးရမှာပဲလေเนาะဆိုတော့အဲ့ဒီမှာတည်တယ်မဟုတ်လားအလုံးလုံးရမှာဆိုလူကသိမ့်မအားတော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဖြစ်တဲ့ခါကျတော့နည်းနည်းတော့ဒီအစိုးရဒီလက်စီအစိုးရဒီပုံမှာတိုက်ခိုက်မှုတွေပဲနည်းနည်းရော့ပါဒီလိုမျိုးဘလိုပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဗျာကျွန်တော်ဟိုဟိုသပါအဲ့တတိယနိုင်ငံတို့လိုလိုတိကျရောက်သွားတော့လေဝမ်းသာပါတယ်သူတို့အတွက်ဝမ်းသာရဲဆိုတာကသူတို့ရဲ့ဘဝတွေအတွက်ကိုယ်ပိုင်သူတို့ဘဝတွေအတွက်ကိုကကြည့်ပြီးတော့မှအဲဘာဖြစ်ပြောလေဩဒီသူတို့ကတော့အေဂျန်သွားယူပေါ့အဲဒီလိုမျိုးပေါ့အေဂျန်သွားတော့လေသူတို့တက်ပူစရာမလိုတော့ပေါ့ဒီလိုမျိုးပေါ့စိတ်မကောင်းဖြစ်စရာမလိုတော့ဘူးတချို့လူတွေဆိုအဲ့မှာဩစတြေးလျရောက်သွားတာပဲရှိတယ်ရှိရအေဂျန်ကအေဂျန်ကတော့အစတော့ကတော့အော်သူတို့ရဲ့ပူလောင်နေတာကြည့်ပြီးတော့မှကိုကဂိယုနာတက်မိတယ်အခုကျတော့အဲ့လိုဂိယုနာတက်စရာမလိုဘူးကိုကမုဒိတာပွားရုံပဲအော်သူတို့အေဂျန်သွားတာဆိုလို့ရှိရင်အဲပူစရာမလိုတော့ဒီလိုမျိုးပေါ့ဒါပဲဟိုတနေ့ကပြောသလိုပဲဟိုကိုတိုင်ယူနေမှာကြံခဲ့တဲ့လူတွေဒုက္ခရောက်တော့ဆက်မလို့ကြနေပေါ့ဗျာဒါလေးတော့ကျွန်တော်မြတ်တာရက်ခံတယ်နော်သူတို့ရဲ့အထီးကရအဲ့ဒါပဲဒီ activist တွေကသူတို့အဲ့လိုမျိုးပွားခြင်းအဲ့တော့ဒီမှာကြံခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့ကဟိုမရောက်ဒီမရောက်ကျွန်တော်တို့တိုင်ပြီးတဲ့မှာ PDF ဆိုတဲ့ဒီအကျန်းဖက်သမားလေးတွေဘဝနဲ့ရှိနေတဲ့ကလေးတွေဟာဒါတွေကိုနားလဲရဒါတွေကိုနားလဲတဲ့အချိန်မှာခုနကတော့တွေ့တဲ့အချိန်မှာဒီမှာပြည်သူစစ်တွေကလည်းဖွဲ့ပြီးနိုင်ငံတော်အစိုးရကဟုတ်လားအဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်ခင်ဗျားတို့ဒီ PDF တွေကနေမြင့်ကျင်းလာတာနော်နေမြင့်ကျင်းလာတဲ့ခင်ဗျားတို့နေနိုင်အဲနေနင်းနိုင်လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့ရဲ့ဒီ PDF လေးတွေရဲ့ဟုတ်လားเออจ้าส่งหมู่อ่ะปู่พี่รอมาปู่พี่รอมาล่ะมั้ยตอลายเยจ้าส่งหมู่เลยปู่มาล่ะมั้ยไอ้ไอ้น่ะเนี่ยอดุคุณน่ะรอว่านายไงทมาริเนี่ยไอ้อะไรเนี่ยลุษาได้อกั่วติอยู่จี้พี่รอมากูอ่ะอเมียนมันยาล่ะพี่รอดิ PDF ลูกเงินนี้เนี่ยเนาะอะลิ้นวินเสียซีอะลิ้นวินดิโลမျိုးนี่ป่ะกูปิ้มหมู่ดิชูเลิกทาลงซิแล้วติมาลาลงซิเออะลิ้นวินในคามาเออဥပရေရတချို့အရေးယူခံရတဲ့ရှိကောင်ရှိနိုင်တာပေါ့ကိုပြစ်မှုတွေနည်းနည်းဆူဆူရွားရဲကျူးလွန်လာရဲဆိုရင်တိုးဝိမဲ့ဘယ်လိုပဲပြောအလင်းဝင်လာရင်တော့တခြားအခြေအနေထက်ဆိုင်တော့ဒါအ
ညတာထောက်တာမှုတွေအများကြီးရမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ကဒီလိုပဲယူဆတယ်ဒါကြောင့်မို့ PDF လုံငယ်လေးတွေတိုင်းပြည်ထဲမှာရှိနေတဲ့ PDF လုံငယ်လေးတွေကိုပြောတာပါနော်ဒီကိုသွားနေတဲ့လမ်းကြောင်းကမဟာနှုတ်တကယ်တမ်းကျတော့နိုင်ငံရေးကလေတဲ့ကောင်တွေလှုပ်ရှားတာပဲကိုရီးယားအသုံးချကန်တာအသုံးချကန်နေပဲပြည်သူတွေအတွက်လည်းဘာမှအကျိုးမဖြစ်တော့မိမိကိုယ်တိုင်အတွက်လည်းဘာမှအကျိုးမဖြစ်တော့ဘူးမိမိမိသားစုအတွ
lunge lili, no? Nada cakap jenah di mana, ko, jauh jangan masa jalu jauh, jangan, jauh ina jangan masa lulu aja, di mana, salin emat. Oh di, Indonesia di, tolong ini yang tu dia mampir nyasin esir dia, no? Nara lawi dia, nengah itu undat dia, no? Tadi yang nama hari, tadi yang tanah hari, sih letak rotor aja, no? Lawi dia sih, jono cina hotel ni aja no, jono kerana tu jualan dia, Palestine ni tiba-tiba Israel ni piata nama, kerana tu nenek tu punya, punya undat dia apa? Jono nara punya lupa sura, elum juga, dia amat dia. Mempelajari kenari lagi ya dia mempelajari diluwa, channel luar diluwa. Kenyar luar drama, arama tu yari, channel luar na channel ya. No, tiba ka NUG, NUG tolong yang yang azul ni, NUG ni mana punya seni si dia ni. Unar luar tada zowie suru, no, ala unar luar sema awal lu, ala nyai bawa kulit di dalam mami dalam jodoh. Unar luar hotel si dia balai, hotel siap dia ka. Antinyon, lu antinyon, ala, eh lu muri bo, si barat itu mah bahaya hukum ni, dan mereka tu memang mih, laya, ah, and video mah di, tu ya lobby ni leka, lobby bo ni, no, di nengah itu umpat tu ribo, sendiri lah ni, jangan le curi tuan lu, tu mah jatuh ni jani lo, lu tak percaya, no, aku semua beauty ya. Mesti show mau, nak jatuh jangan lah mesti show. Cui itu akan mula berjual lagi. Nara antinyon lo, nara zowie zowie zulu jimon lo, sema ang lo, nara ho, baru kau ye kunci lah ho, ho dia awsi baru cah, main macam lah cah lah, baru kau leh aku, baru baru kau leh ramadhi kau lem kau ho. Ari cak cak dia sih, no. Nada tu lobi pinjasi ni, tu luar tu luar tu luar pinjasi ni lupa jual. Cuma lah biarin pinjasi, pinjasi sudah ni biar apa? Oh mimi wembad, mimi wembad. Nada kasih badi dek, karena nanti orang mami lau nama kita biar biar bayar. Di dekara nama kita ni touchin. Mimi wembad, tu apa biarin pinjasi mah? Cuma pinjasi sudah apa biar apa? Okay, jadi. Naraga uang tu, ala uang tu ya naraga ho seni uji medo naraga ho tu jualan sekarang ya bat, oh cawatan ni anak tu ini terdah resulapa ya ho dah datang suruh lah baru le nyai si barai nara mian nang tu ini boleh, ada mah tu ni degang si dia enggal lah mana lah, ala ho jutai di ni, alam mah kemarin alam punya sen sudah ni pion ni dek boleh, no, elok jono ha. Kemarin aku ni deh, cuma ada mata yari hujan awak najin lu ba, nak kini nara wa Israel Palestine, jatuh nane pada biro ma, cuma ada mata yari hoja ba, jangan lu awak najin lu ba, nak kemarin aku bawa uci yara le di Israel ni, di Palestine Hamas di, acam pada mari pide jatuh nama, kemarin tu roli doha yang ni lu jono tene, perlu le jero, uza patui ni awak jama. Patuhi nak awal jama, jama ni jadul lupa, no. Pasal tu roh Amerika le patuhi vali kenal tu. Tiba ka UIC kala patuhi vali, kenal NGO di lobby di tu, cia ni, no. Eh, patuhi nak awal jama, berdu berlay mampati ro. Aku lawa baca ka, alah, ngapai odi surah lupa. Jadi, biola dapat jo civil, kenal tu. Eh di Israel ni Palestine. Ipya tu nama, kemarau, eh, dema ada mati yali, kowe ba, no, padua dema apa tu le, padua ada mati tu le, no, sejak baru Palestine ngah
di Hamas dia ada mana mana, mana mana. Israel ada mana mana, ada mana mana. Dari ujian orang tua nak tahu ni, kami ada penyiasin ni, no? Kami ada NUG dia penyiasin. Kami ada tunda dari ujian orang tua nak tahu ni. Pada waktu kami ada ni mana yang ini pada belajar orang ha, kami ada apa ni dah halah. Anasa ka babi de ni apa ni? Tambaro wa babi de ni genocide wa genocide. Kenyaru wa agolo wa. Lu kong ye di bari ni agolo mo jah, no? Wah kray ni bari, no? Dilum yuri kenyaru jor wa. Habi habi. Aku Israel di Hamas ke sama. Alir di kenyaru tungtap ya, no? Tungtap ya. Nampak ni lu. Jenaruh, kami ada korai, cuma ada mati ya, jenaruh, naatang ni, oh naatang ni, dahli jenaruh, tadi ya rum tap jora, no, ma biolu sih, no, kami ada alam ha, ngaruh biola pinjasin ni, kuku kuku pinjasin lu biola luya, kami ada alam ha, leka, tergerak jenaruh, oh, outdoor sehari luya biola, outdoor sehari luya biola, bah pinjasin mama hu, kami ada, ma time you, ni ma biu pihon ni leh luya. Nampaknya mabiu, mabia dia option ni elu. Kami ada apa, no? Kami ada makan zaya lah. Kami ada lumba ni aman ni ni hari, no? Di mana aku time bila mana, ala betul tu dia jenar biar hari. Pilihan tu ialah jenar uye nengah hari, jenar uye time bi yeden hari, biar lumba ni sura. Di luar tu emro hari, jasa nak apa biar, apa itu yeri jasa nak apa, apa yang apa itu tak kena apa biar. Kalau una rosia rotan arori, kami ada pilihan tade, hala. Nengah mana ni pilihan tade, dilum yuri bo. Kalau apa pilih, pejauh dia ni apa pilih? Kau nengah nari bo, di jarah mah, cini dokah yau ni ya. Arori mah pilih aku kami ada wa, oh dilum yau ni nemi mah, nemi roma, nengah ni mah, kami ada wa, hala, oh kami ada petui bo, kalau una rosia tu lu petui, petui nak kau jah mah, kami ada wa, kacau lu sana, na ingkui bo. Naikui ni orang yang lusan ni jah, no, yang mati juga orang yang cerita, agu, yo, kenyarut yo, naikui ni, mabio kan kenyarut ada kan naikui we, jenolom yang mati juga kenyarut bahasa mesti, yang malungeri, aduah kenyarut bama adi di nyapu ini lah, mahu, tapi dia om cio, cio ni jah lalu we, jenolah kenyarut dia ni debut lah, kenyarut Wibawa matung tak ba, tema arah mati ya, hoba. Israel Palestine kisah ni pada biro ma. Berdua tema apa deh, berdua arah apa deh. Kami harus jawab. Ma jawab yang kami harus, naro apa nyasini, nyasini sebiro nyama jima loni deh. Apa tu nari showa, nyama bi dokaya on. Kami harus jawab ni deh, aloa. Kami harus wa, naik kuih. Kami harus nyama jika bawa tu mesti deh, ala. Patuin nak awang jaga, patuin nak awang muda deh kuih dulu deh. Dulu nyup jawab ma. Kajian juga mah, no? Eh, kami ada tema arah mata yang hoan, no? Eh, untuk nampak pisau ini. Kami ada korang tayari caya lusi, no? Berdua lalun, berdua malun, unsur amir. Berdua mah Hamas kah tema Israel arah mata mahu, hala. Dalam Israel tema pada nara Hamas ya arah mata dalam juga kami ada juga. Eh, juga kami ada sendiri juga tunda desu. Berdua beru belai lai bah, no? Kami ada elu tunda desu, no? Kami ada ru nara aja noga. นั่นเองคุยดีสุดเลยปัทวินน่ะก็มุ่งไปได้นั่นเองคุยดีสุดเลยสักเอาจนว่านั่นเองเลยชอบมั้ยมาเบียวเองเนาะจนว่ามาชอบเนาะนั่นเราเบียวเลยนั่นไม่ได้ทำอะไรเลยก็ลงบาร์เราไม่ได้ทำอะไรเลยก็ป่าเลยก็นั่นเราเจ้าเลยเขาที่เอามาตัวนี้เลยลูกบ่กูมีอารมณ์ป่ะเนาะป่าเลยก็ป่าอะไรอยู่จนว่าตรียารมณ์ตรียารมณ์น้ำมันจะอะไรจะไงฮะสุลสายน้ำมาได้เนาะ เออมีมาบีจาวเราเดี๋ยวเราไปโยไล่เอ้ยไอ้ที่หน้าเราไปเจอเอซเรย์ปาเลสไตน์เจ้าตระหนี่เราจีลาจีลาเราจะนัวโอ้โอ้ตัวบอดไปเราไม่เข้าบ่อยที่เจ้าตระหนี่เราเกิดเนี่ยเราซึมมาพิเศษมาบุญจะนัวรัวเนาะเอซเรย์ยี่ดูเรื่องหน้าเราอ่ะลูกฮามาสเดย์ตัวบิดออกมาจะเป็นลูกตัวนี้เดี๋ยวมาเท่าเลี้ยตีวัวอะไรแต่จะเป็นมือเบจะนัวรัว ถ้าเราไม่รู้ว่ามันพิเศษอย่างไรถ้าเราหามาสิสุขชาเลยที่อาจารย์พัฒนาเรื่องกบาลีว่ามันสิ่งเดียวที่เราไม่พอใจนะที่เราไปอิสราเอล
อิสราเอลเนี่ยตู้มาคู่กันกาก่อยป่ายเว้นရှိတယ်သူရဲ့คู่กันกาก่อยป่ายเว้นကတော့အဲဒီအပြစ်မဲ့တဲ့ပါလက်စတိုင်ပြည်သူတွေပေါ့ဒီဂါဇာကမ်းမြောက်မှာရှိတဲ့အပြစ်မဲ့ပါလက်စတိုင်ပြည်သူတွေကိုမထိခိုက်ရင်တော့ထိခိုက်မှုနေရင်တော့ပိုကောင်းတာပေါ့เนาะဒါဆိုလို့ရှိရင်သူတွေ့လဲကောင်းတယ်ဒီအပြစ်မဲ့တဲ့ပါလက်စတိုင်ပြည်သူတွေပေါ့ဟာမတ်စ်ပြောတာမဟုတ်ဒီဂါဇာကမ်းမြောက်မှာ ဟမ်စ်တွေမဟုတ်လေအကြမ်းဖက်ဟမ်စ်အကြမ်းဖက်တမားတွေမဟုတ်အဲ့ဒီမှာအပြစ်မဲ့ပြည်သူတွေကအများကြီးရှိတယ်ဟမ်စ်ဆိုတာသူတို့ပြောတဲ့အင်အား3000လောက်ပဲရှိတယ်လို့ပြောတယ်ကျန်တာအပြစ်မဲ့ပြည်သူတွေပေါ့ဆိုတော့ဒီဟမ်စ်တွေကြောင့်ဟမ်စ်တွေနေနေတဲ့နေရာမှာအဲ့ဒီပြည်သူတွေထိခိုက်မှုနေရင်တော့ဒါအစ္စရေးတွက်လဲကောင်းတယ်ဒီပြည်သူတွေတွက်လဲကောင်းတာ ဒါအဖြစ်စစ်ကျင်တာပါကျွန်တော်တို့ကနော်ဒီဟာမတ်စ်တွေကိုအကြမ်းဖက်အကြမ်းဖက်ဟာမတ်စ်တွေကိုမြစ်ပြတ်ချိန်မုံမဲ့ဆိုတာကိုလည်းကျွန်တော်တို့အားပေးတယ်ဒါပြည်သူတွေထိခိုက်မှုနေအောင်တော့အဲဒါအကြံစစ်ကျင်တာပါကျွန်တော်တို့ကဒီလိုမျိုးလူတွေပါဘယ်သူဘက်ကမှလိုက်တာမဟုတ်ဆိုတော့အခြေအနေကတော့နည်းနည်းကျန်းလာတော့ကျန်းလာတဲ့ဆိုတာကဒီကိစ္စကြီးကကျွန်တော်စတယ်နဲ့မြင်တယ်လေဒီကိစ္စကြီ
ကိုယ်တွေတက်နိုင်ငံရေးနိုင်ငံရေးနဲ့ဆက်ကြွားကျင်တဲ့ဆရာကြီးအများကြီးရှိတယ်လीเนาะသူတို့ကတော့ချိန်ဆပြောတာပေါ့စကားကိုကိုပြောတဲ့စကားမာသွားမှဆိုလို့ချိန်ဆပြီးတော့ပြောတာပေါ့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်နားလဲပါကျွန်တော်တို့ကြတော့မချိန်ဆောက်တဲ့ပဲเนาะဟိုဖြစ်နေတာဟိုမားရင်မှာကိုတုံးတက်တာမားရင်လည်းမာသွားနိုင်တယ်သူပေမဲ့ကိုတုံးတက်တဲ့အတိုင်းပဲတဲ့ပဲပြောတာပဲเนาะဒါက ဘာသာရေးစစ်ပွဲမျိုးပုံစံမျိုးဖြစ်သွားနိုင်တယ်အခုကလည်းအဲ့ဒီသဘောပဲသွားနေတာပဲเนาะဘာသာရေးအမြင်နဲ့ပဲကြည့်ပြီးတော့မှတုတ်ပြန်နေကြတာเนาะဘာသာရေးအမြင်နဲ့ကြည့်ပြီးတော့တုတ်ပြန်တယ်ဒီ is Korean ကဘာက Korean ကဘာက Israel ကိုလုံးဝအပြေးဝအားပေးတဲ့ထောက်ခံတယ် Islam ကဘာကခုနကပါလက်စတိုင်ဟာမတ်စ်တွေကိုအားပေးတဲ့ထောက်ခံတယ်ဒီလိုမျိုးတော့ဖြစ်နေတယ် ဆိုတော့ဒါကဘာသာရေးပုံစံဖြစ်သွားတယ်အဲအချိန်တွေကတော်တော်ဆိုးလာနိုင်တဲ့အနေအထားရှိလို့ဒီအမေရိကန်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါသူရဲ့ဒီလေနေသင်္ဘောနှစ်ဆင်းနဲ့ဒါပို့ထားသူစစ်ရင်အားတွေလည်းပို့နေเนาะအမေရိကန်ကသူရဲ့စစ်သားတွေအမေရိကန်တပ်လိုအပ်တော့ချက်ချင်းသူဝင် อิสราเอลเนี่ยดูไทม์เมทဘောရှိအောင်เนาะဒီလိုမျိုးยูเครนမှာသူမပို့ဘူးเนาะအခုကအမေရိကန်ကဒီအရှိလေပိုင်းကိုသူရဲ့စစ်ရင်အားတွေချက်ချင်းဖြစ်တင်တယ်အလွန်ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့မိတ်ဆွေတွေအလွန်သိပြီးသားကိစ္စတွေเนาะအဲဒီလေနေသင်္ဘောနှစ်ဆင်းเนาะလေနေသင်္ဘောအုပ်စုပေါ့เนาะအချမ်းရံတွေလည်းပါတယ်ဆိုတော့စစ်သားတွေလည်း စစ်သားတွေလည်းပို့တယ်ဒါပေမဲ့တချို့သတင်းတွေကအဲဒီတစ်တိုးတို့ဘာတွေတက်လာတာကြတော့တချို့သတင်းတွေက fake news တွေပါတယ်เนาะအဲဆိုတော့အနည်းဆုံးတော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဟိုဒီဒီအစ္စရေးကိုသူစစ်သား၄-၆ထောင်တော့သူပို့ထားတယ်ထင်တယ်เนาะပို့ထားပြီးမှထင်တယ်တချို့သတင်းတွေမှာတော့အဲ1000-2000ပို့တယ်လို့အဲ့လိုတွေ့တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့လောက်တော့ မဖြစ်နိုင်ဘူးဒါဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖို့အမေရိကန်ကဒါအခြေအနေဆိုးဝါးလာတဲ့နယ်ဆိုတာကိုသိလို့သူကချက်ချင်းဒါတွေချက်ချင်းဖြစ်တင်တာဆိုးလာတာဒီမှာဆိုးလာတော့မဟုတ်ပါဘူးလေသူပဲကိုယ်ပဲရက်တာတွေရှိတာပေါ့ဒါနိုင်ငံကြီးကကျွန်တော်ပြောတယ်လေဒါပလေးတာပဲနိုင်ငံတွေကလည်းဘယ်နိုင်ငံဆိုတာအသီးသီးအမြတ်ဝင်ထုတ်မှာပဲဒီချိန်မှာတရုတ်ကလည်းဒီအစီဒီအစေးလေပဲသူရဲ့စစ်တင်မောတွေပို့လို
no, the yoga, no. Elumu pity. So, that the yoga lay by him. I sound cheating. The yoga to your palace, you know, empty. You are a palace, I make up of it, not that, but by your deity, you are Irano di Aragaba, the palace, I make any video, my two are the lumu. So, not the case, and they are old double. They don't come, Lumayam, the Gay and Jarono, Erma.
Now biro ma di beka, eh tadi ya, longer ni ya tu ya lawan tu iba. Di si me ya, hudi debong ya, di ira tapa nara hudi debong ni sihir ni, no. Eri si me suya ni tu apa jenis pilihan ni lah. Debong boleh ujar hudi debong ujar ira tapa biro ma di beka suya boleh ujar oza sorry lo ju ira tapa, alam ni pilihan. Biro hudi debong wa. Nara, dong di lisan, terong a sangat aje nama. Ia nanti di Israel baru so, ya dah. Nara, Amerika lisan, Amerika sedem awan ni bro. Jap di cahaya dah, dah mulai pilih. Sebab belu abis dia, di kejaga, nenek terkini ni je yang terlarang. Tapi mac Iran tu, nak boleh apa tu kesahani dah. Di tu kurai no siapa lejar dia tu nak buat si dia tu lah dah tak kawal longti dia ni no dah ira ya nak buat mah ira ni macam apa rasaru tak jauh tu orang sini no kalau awak tu ini suka apa ini dia ceno di aku rasa ni ngan jaya pun itu lah ira yang belum jadi so orang roa di bagal eh Israel bermal eh temra bayar lah le orang roa pide monji jauh lah le aku dioza, pindah sama raja, telumuri. So daria, tapadai osu nasu Islam ni dibaca Korea ni telumuri, tapi om yo kita tu di sini ya, nene taro mama kau sekarang tapi bi ni jalan ni nene tapi om siapa, di jalan macam macam tu apa Israel ni di Ije neza sekarang tak cukup tahu ni. Israel tinggal eh, tapi orang mahyun tu kan mukjir deh. Jadi orang Israel erau tahu mana. No, ije neza tau sekarang erau tuah mahyun tu kan mili deh. No, tu erau mew tu tahu mana. Di kejauh le tu sisi ni bah, di lom mukjir deh. Jadi orang mah di baga ije kah le, eri dengen tuah le top dia. Baru tu baga orang mah di lom apa je kah yara. Jadi ni tu ya sekarang tiada, tiada dah memang sedaria. Nenek cuma ada daya bawa meyau dia. Ati dia masih daya cuma meyau. Belum itu lor. Tadi kerana jalan di kejar nenek roci. Biarlah sahaja lusi daya cerai lagi. Tapi biarlah membiarkan lor. Ngah bawa membiar bawa daya ati meyau bawa. Belum itu kita bawa. Tapi kerana itu lor. Ati mah di sini le mah. Ni zaman sini dah ga. Di bawah ije. Ijenya di bawah jora, bawah thalai itu lebanuat jadi nama lebanuat itu aja amlu lebanuat tua sedih upa aja ni dekau, Hezbollah ya, pahlawan tu lebanuat cima ni, no Israel ni jora, tapi ijenya jora ni aro, disebu ema tua mapa aja, nampu tua disebu ema macce sebu cebian nama tu ro macis aja, padahal zro ijenya di joran nega, bau suai nala zro, tu roya nengga nego, di baka, di hamas itu jari, acam pada mari bo, tu roya nengga nego, acam pada mari huen lama bo, tu roa ho terosuai, no, tadi amu ijeka, tu ya neza kiri tu ma puen bi zat di sebi doha dari, di palas tan sebi doha dari, tu nengga nego huen makan, aku puen mira ka di rafa kiri ka dahu di Palestine itu ada saya heka atapan ni berarti humanitarian assistance berarti di atapan tu sendiri ber Israel pun biro ma Israel dia pun. Tapi macam ijeka ini negara ni biro ma Palestine itu kah dari pun lah tu alam macam. Macam alam macam leh suruh tu ini Palestine itu kah dari ni atu ini Hamas ni palam. Acam apa tu mari tu nengah ni jauh lah mau tu ijeka melulah. Todu di baga joran ala itu melulah. Turuga acam pet nengan ni, acam pet mu ame pira nengan ni, no? Unarwa lepenono Iranu suragaru di acam pet amari umui biro ma tidaru ma turuye dilumiuri pshida. Israel mondi elok biro ma turuga oza Iran tu oza tujuanan tu acuzan ni nengan pshida, no? Tapi unarwa ijene di joran ni ada Israel ni Tak, orang tak boleh. Ini jenis boleh, no? Turut jalan elu tak boleh mesin.
ตัวโซยน่ะดิเสียเจ็บเปียนออกไปแล้วเจ็บเปียนตัวเนี่ยได้ยောက်ละนะเนาะตัวเนี่ยยောက်ละเลยดีโหลเว้ยดีอาจารย์พัฒนามานี่บ่ดีฮามัสอาจารย์พัฒนามานี่ตัวโหลနိုင်ငံတွေฉีฉละมาซวยเนี่ยနောက်တစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ဒီစစ်ကြောက်တို့ရဲ့နိုင်ငံတွေမှာလဲအဲဒီအစွန်ရောက်တွေထားကြတောင်းညမ်းမှာတို့ကซวยနေဗျတကယ်တော့အီဂျစ်တို့ပါတော့အဓိကအီဂျစ်ပေါ့အီဂျစ်ကအဲ့ဒါမျိုးซวย ဒီကအစ်ချစ်ပေါ့အစ်ချစ်ကအဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်တကယ်တမ်းကျတော့ဘာသာရေးစစ်ပွဲဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဒီအစ်ချစ်မှာရှိတဲ့အစ္စလာမ်တွေကလည်းဒီလိုပဲလीเนาะကိုပါလက်စတိုင်းဘက်ကသူတို့နာမှာပဲဒါတော့မှန်ပါအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တချို့ကဒီအစွန်ရောက်နေရှိတယ်အစွန်ရောက်နေဆိုရင်ဒါပြဿနာပိုလျှောက်တာလို့မျိုးအဲ့ဒါမျိုးဖြစ်တယ်เนาะဘယ်လိုဖြစ်ဖြစ်ဒီအခြေအနေကနည်းနည်
ตัวเลยเราอกูอ่ะตีย่าป่าซันเป็นเลยกูเนี่ยยาวนี่พี่ใช่มั้ยเนาะตัวที่หลุดอยู่ผิดเลยผิดတော့ဒီပြဿနာအနေနဲ့တော့ကြီးတယ်เนาะပါကြောင့်တယောက်ကပါအထာနဲ့သူကလည်းသူဘယ်လိုပဲဖြစ်ဒီဩသူ့ရဲ့ဩဇာအာဏာကိုသူကထူထောင်နေတာပဲဒါအကွက်ပဲကျွန်တော်ကျွန်တော်ကဟိုရှေ့ကလိုက်ပြီးမှာကျွန်တော်သုံးသပ်ပြခဲ့တယ်နိုင်ငံတွေကဒီအကြောင်းတရားပေါ်မှာအမျက်ထုတ်လို့ရတယ်ဒါတယောက်ကလည်းအဲ့
kababaga, Islam kababaga, ngasire no wazura miu, piara miu, pa miu, dilo miu wabia. Tizala nene roshogega. No, era miu.